facile d'être une grenouille. Eh oui. Les autres animaux sont tellement beaux. Le renard et sa douce fourrure. La majestueuse parure blanche du cygne. Et je glisse sur la scène tel un S. Et je glisse sur la scène tel un S. Le chatoiement des ailes de papillon. Alors que les grenouilles, c'est plutôt mou, gluant. Oh! Ce qu'on aime chez les grenouilles, c'est leur chant. Grenouille. Et chaque grenouille rêve du jour béni où elle pourra faire enfin partie de la chorale de grenouilles. Je vous présente Bertha. Ma jolie Bertha, tu es grande maintenant. Il est temps que tu nous montres de quoi tu es capable. Ah oui, d'accord. Oui, d'accord, je suis grande. Regardez. Il est temps que je vive ma vie. Alors Bertha s'en va au bord de la mare passer l'audition pour faire partie du chœur de grenouille. Amédée est le chef de chœur. Bonjour à tous. Je suis Amédée, le chef de chœur de cette grande chorale de grenouilles. Je recherche des grenouilles sachant chanter, et pas que chanter, sachant voler dans les notes. Je serai intransigeant. Êtes-vous prêts à passer l'audition pour faire partie de ce chœur de grenouilles pour le mariage du prince? Au suivant! Croix-Folie, bienvenue dans mon audition du chœur de grenouilles. Que vas-tu nous chanter? Que tu es chic, il est in, il a un crocodile. Je t'écoute, Crapaud-Folie. Mexico, Mexico, sous ton soleil qui chante. Ah non, c'est beaucoup trop solitaire ça pour un chœur de grenouille. Au suivant. Roquenouille. Vous n'avez pas l'impression de prendre toute la place de la mare? Une casquette en bandana? Eh bien, je vous écoute, Roquenouille. Croissez la voix, croissez la voix, croissez la voix, croissez la voix. Croissez la voix, croissez la voix, croissez la voix, croissez la voix. Non, Roquenouille, c'est beaucoup trop moderne pour ma
Chorale de grenouilles. Au suivant. Alors. Oh. Oh. C'est la belle, c'est la grande Castanouille. Que vous êtes divine, ma Castanouille. Je vous en prie, chantez, mais je connais déjà votre talent. Castanouille. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière. J'ai de bonnes limaces, tu n'en auras pas. J'en ai de bonnes que j'ai attrapées, mais ce n'est pas pourtant vilané. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière. J'ai de bonnes limaces, tu n'en auras pas. Merci. Merci beaucoup. Amédée, inutile de parler. Je sais que je suis votre destinée. Amédée a décidé de prendre Castanouille dans son cœur de grenouille. Bertha attend son tour et elle a rencontré son amie, Lucie, qui est toute petite, toute apeurée. Oh, salut Lucie! Comment ça va? Bien, j'ai un tout petit peu peur. Mais non, t'inquiète pas, ça va bien se passer. Je sais que toi, tu sais chanter, alors que moi, tu vois... Oh, suivant! On entend la voix du grand Amédée qui résonne dans la mare. Oh, oh. Courage, Lucie, courage. Bon, je vous signale que j'ai déjà trouvé ma soliste, que vous connaissez tous, Castanouille. Alors, y en a-t-il d'autres pour passer l'audition? Hein? Oh mon Dieu, mais que tu es toute petite! Oh, ridicule! Bonjour Amélie, je viens passer l'audition pour faire partie du 15. Oh mon Dieu, mais je n'ai pas de temps à perdre. Regarde comme tu es toute petite. Allez, va jouer dans la mare avec les têtards. Au suivant. Ah, voilà quelqu'un de taille. Vas-y que je t'écoute. Vas-y ma belle Bertha. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière. Mon Dieu, quelle honte pour notre espèce, mon Dieu, que tu chantes mal, avoir un aussi beau coffre et chanter comme une casserole. Au suivant. Lucie et Bertha se retrouvent toutes les deux au bord de la mare, toutes tristes. Oh. Moi, j'ai la bonne taille, mais je chante comme une casserole. Moi, je suis toute petite. Il a même pas voulu m'écouter alors que j'ai répété durant des années pour être enfin digne de ce cœur de grenouille. Les deux amies pleurent, pleurent toutes les larmes de leur corps. Mais Bertha a une idée. Elle lui dit, mais
Toi, qui es si petite, je vais te préparer des bonnes soupes, et ainsi ça t'aidera à grandir. Oh oui, et moi, et je t'apprendrai à chanter. Alors c'est une véritable folie au bord de la mare. Des soupes, de nénuphars, de têtards, des potages, de limaces. Pouh! Et j'en passe des pires et des meilleurs. Mais Lucie reste toujours aussi petite. Lucie apprend à chanter à Bertha, lui faire des vocalises. Mi mo mi mo mi mo mi mi mo mi mo mi mo mi mo mi mi mo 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 mi. Ça ne marche pas. Ça ne marche toujours pas. Alors elles réfléchissent. Quand tout à coup... Je sais. Ouvre grand la bouche, Bertha. Quoi? Ouvre grand la bouche, Bertha. Quoi? Ah! Lucie saute dans la gueule de Bertha. Et là, qu'est-ce qui se passe? Un jour, mon prince viendra. Un jour, on partira. Loin, loin de la mort. Tous les deux amoureux. Ah, mais c'est une super idée, Lucie! Allons voir Amédée et montrons-lui de quoi nous sommes capables! Et arrivé au bord de la mare, qu'a fait Amédée? Il n'en revenait pas. Il a dit à Bertha, « Mais ce sera toi, ma soliste du cœur de grenouille! » Hey! Toutes les deux étaient si heureuses. Le jour du mariage du prince. Regardez comme elles sont belles, mes jolies grenouilles, avec leurs jolis nœuds papillons, prêtes pour le mariage du prince. Mais notre Lucie est très inquiète. Elle ne retrouve pas Bertha. Or, sans Bertha, elle ne peut pas chanter. Mais oui, il faut qu'elle se cache dans sa gorge. Oh là là, où es-tu, Bertha? Où es-tu, Bertha? Je te cherche partout, Bertha. Vous savez où est-ce qu'elle l'a trouvée, Bertha? Dans les cuisines. Mais qu'est-ce que tu fais, Bertha? Hein? Je ne chanterai pas. Quoi? Non, je ne chanterai pas. Quand tu seras plus grande, tu n'auras plus besoin de moi. Et moi, qu'est-ce que je vais faire? Oh, c'est vrai, j'avais pas pensé à ça. Hein? Moi, ce que je veux, c'est être cuisinière. Mon délicieux pâté de limaces. Une vraie réputation dans tout le marais. Je veux être cuisinière. Oh, je comprends tout à fait, ma jolie Bertha. Et puis c'est vrai qu'on peut pas continuer comme ça à mentir. Il faut qu'on dise la vérité à Amédée. Ce ne sera pas nécessaire. J'ai bien compris la supercherie. Oui, Bertha. En effet, je suis un petit peu responsable de cette situation. Bertha, ton pâté de limaces est juste incroyable. Pour le mariage du prince, je te nomme chef de cuisine. Et toi, ma jolie Lucie, excuse-moi, je ne t'ai pas donné la chance de pouvoir chanter. Je t'ai jugé sur ton apparence. Alors, Lucie,
je te nomme soliste pour le mariage du prince et je te fais coccinelle d'honneur, la grande légion du marais. Vas-y, ma belle Lucie, chante-nous la jolie chanson pour le mariage du prince. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière. J'ai de bonnes limaces, tu n'en auras pas. J'en ai de bonnes que j'ai attrapées, mais ce n'est pas pour ton vilain nez. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière. J'ai de bonnes limaces dans ma limacière.